Trí lú híon náid. Bewas dó chud i réib bríanann seo ag léamh na Nuachta Meiriceá den 16 meánfóir 2016. Pictiúr mór de Hillary Clinton chlúdach an New York Times agus í ag cratha a láimhe le slua in Greensboro, North Carolina. Ach tugtar le fios go bhfuil an rás idir ise agus Donald Trump i géarú agus beidir gur fíre. Níl fágthaíoch 8 seachtaí agus is cúisíntais dom go bhfuil an rás i géarú agus Donald Trump gan ach píneannach í fágthaí ag feachtas Donald Trump. Ach sílim go bhfuil na meáin ag péinteáil pictiúir atá ródhearfach ile Trump agus ródhiúltach ile Clinton chun rásaí ana de ach ní rásaí an áíre. Is cosúil go meánaítear Donald Trump mar Údar Athraithe agus I ddír ina bhfuil daoine beagán in tuirseach tin seanrad b'fhéidir go bhfuil sé le tuiscint go bhfuil athrú radachach ag teastáil ón todhlach. Níl is agam an é Trump an tathrú radachach sin atá ag teastáil, mar tá sagam nach náíre. Ach céir is féidir dhéanam. Bheannaítear Hillary Clinton mar dhuine atá níos sucra, níos daingine b'fhéidir, agus níos seasta fiú. Ach tá na meánfártaithe ag baint bárthaisle, a baint leagan éist agus a chorás don dá feachtas. Bheannaítear Donald Trump mar rabhadh contúirteach dúchtaránacht. Deirtear deir na vótóirí dar leis na pobal bhreithne nach bhfuil an meán ceart aige ná na luachanaí. Ach ceapann siad go bhfechtach sé an géileagar na tíre athrú agus go lámhseálach se a géileagar na tíre níos saor ná Hillary Clinton. Sílim se gur buí amachchas amach é sin ach cad is féidir liomsará ní fear gnómé. Bhí mé caint faoi seo le míó hónús an chunspóid thart timpeall Epipen. Agus tá na déantóirí ag baint tríal as órbheart nua na hagóidí in na naigh a bhuailú nó a chloí nó chur faoi chois. Tá sé na raic mar seoldaobh margheall phrais borúil na Epipens agus tá cór gohanlaí óirirce tríosteach amach ag molú phleagra réiteach cliste de réir cosúlachta.
an Epipen a chur leis an liste seirbhí sí leis ciúnis. Caithim an cosceach. Nis cóin na fean. Sné cosceach. Liste na gógus cosceacha. Ná cóbal sin gan leis ciúnis. With difriocht is bhéarla idir preventive agus preventative. Ní dóilm go bhfuil. Cosceach. So, Eileen. Rodrigo Duterte sna Filippini agus Edgar Matobato an taimsíthóir sé sin an Dhúnmharfóir. Chuireadh an taimsíthóir seo amach aimsithe chun coirpí a dhúnmharú. Well, ar nó ghlaachtar leis gur coirpí iad mar níor coireadh cór cuairte a riamh iad. Agus tá seans mór maith gur rugú dhaoine neamhtheontacha. Déir Edgar Matobato gur raibh seisimpáirteach i gcaoga cinn de na Dhúnmhara cathú ceannach chu ag na crogail, crochú ceatar eile agus cathú suairge iad. Míle áras an iomlán atá gceist agus chur i lé Rodrigo Duterte gur beisin ba chúis le chuid mhaith acu agus éon mhéara chathair Davao. Níor dearna mór an caint faoi ach is cosúil gur Haiceálaithe go leor cúntais ríomhphoist i Washington le déanaí. Agus tá faitís go leor polaitíorí i Washington dá réir. Tá seanadóir déanach go bháin ag duna áhachnamh fón fillte áil agus an fón cliste a chathmhaid. Arás go dtí an toghchánaíocht is cosúil go bhfuil go leor daoine míshásta le Hillary Clinton. Agus tá spéiscáilte acu sa toghcháin agus san iarthóir déanach dá réir. Agus tá pártaí déanach mar sin ag géireadh na vótóirí seo, nó na neamhvótóirí is agah a haingt agus a bheala arás isteach sa phobal. Tá dia hadid Muslimach Meiriceánach is cosúil ní mé cínte feicim rion bhéarla hasanna a bhéarla ó am go chéile. Tá sí idir gá hina bheltaine agus i ngálar na gás. Agus híle sagam geirdas cúis leis an idir gá chóirle seo ach spáintear pictiúr diise is dócha ach eilifrí cibé ag teacht do harmonas deaschnás dócha gan me leis céilnis caithim de cheiceáilinn seo. An dá rud.
yes gná caibh clocha leis I deall ag gáláin Jamarat. An colún iad nó gáláin, is agam. Well, bhí si tá muid á leannacht agus I bhealach go Meice. Agus tá si a gúrdil le mráile nuair ír tar nuair a ífríteirde go borb. Rifúr cá bhfuil do stocaí, mar is cosúil nár cheart. An had a dhéanamh costarnacht. Tá Donald Trump ag déanamh gealúintí garmha go gcruthaigh sé 5 mhilliún post. 25 mhilliún post. Well, tógáil an bhála sin idir na Stáit Aontaithe agus Mexico b'éidir. Tá sin a chóisiir I Mumbai. Agus cén fá, tá féile siúl in onóir Ganesh an dia leis le chloigeann na helephinte. Agus tá an éile seo ag leathnú. Féile isteach nua is sé thosa sé sníomh hístíag. Céir do tharlaíonn nuair a thagann soslámhaí I réim. Agus nuair a thagann soslámhaí I dreis. A laghad más féidir soslámhaí a chur bhaim sa tíre, béidir go racha siad I dreis agus béidir go stoppaí an trait. Well, tá lóicinn sin ní féidir le mbeadh rud eile rá. Deir eifigí I Texas gur chur Sandra Bland lámh na bás féin. Agus I brísún. Ach má chuir is cosúil go rabh an Stát slí amháin nó slí eile cópháirteach ina bás. Agus tá an tagra dlí chuileadh a Stát sucrtha le ícíocht $2 billiún slán scéalaigh. Ach, leis an ícíocht sin, ní gád an Stát ghlacha admhail go raibh páirt bheithe chu Bland. Tá na pólí níomh marú daoine gorma go fóil, is chás seo Columbus, Ohio, mharaigh eifigeach bán, buachail 3 bliain na 10 gorm ar ó gona bíbí ag gin na lámh. Well, a laghad bhí gona ag gin na lámh is cosúil. Ach, má isteach chur a bheith cínte faoi sin fiú agus na pólíní chóstásta gona a chaitheamh síos mar a deir siad le tuairt le fios go raibh an duine aramtha. Iarmhairtí neamhbheartaithe I Nuamhreach. Bhí an chathair Nuamhreach ag tríal rudaí nua an táim ar fad. Ach déantar trácht an seo don bothamí Wi-Fi a thóg an chathair tamil de bhliaontóin. Ach níor bhada ar nó gur tháinig na céad a tháinig.
Fan nus agus jeaf moet meach. Liúderman, scratchte, keir de harde doen rievere. A gur hánig na liúderman. Ruchte agus na crochdóí muise. Sílam go núsáite mé liúderman, mar ní úsáite an pokul sin minnig go deor, agus is maile mé. Hánig na liúderman agus chuir siad fúbs na bhahan seo. Caiith mé it seo scríomh síos. Yes. Tá na clifí Paralympiacha siúl in Rio de Janeiro. Agus leis na clifí nó tá seirbhísí speisialta testáil. Go háidthe dómh siúd don na lúthleasa sin nachhfuil an dá chosacha nó an dá lámh. Agus mar sin tá ceardlinn deisithe acu nach bheictear in éon áit eile. Lán le technúirí a dhéanann deisithe léithúla do chosa agus lámha agus PCR den chorpa tá testáil chun amaíocht a dhéanamh sna clifí Paralympiacha. Go dtéas? Well, tá áthas na New York Jets, más sé New York iad, agus sin os rud é omíthóirí dá an scéals na clifí Paralympiacha. Tá na Jets sásta mar fuair siad díoltas Rex Ryan. Fuair siad an ceannas fearr agus na Buffalo Bills. Bhí Rex Ryan in a réálaí dóibh, agus tá sé imethe inis go Buffalo. So tá sé ike dar leis na Jets. An dlíosláinte Barack Obama, tá rá is chosúil, fiú agus deacrocht í fós le feiceáil. Tá áireachas sláinte ag níos mó daoine inis nó mar bhí riamh, ach níl tarcínte faoi thabhchaí an dlá federálaí. Níl aon rud eile le ráthaigh. Neamh dhinmháil teocht náisiúnta. Léirmheas sé seo an scanán Snowden le Oliver Stone. Agus radaíonn sé mothú míthúimhnis ná agus neamhthocrachta. An mothúchan céanna a bhreathmuid nuair a léonmuid na nochtathe a deisí Edward Snowden táimil de bhliain do hin. Tá seachtain fashion nuamhrach thart agus críocht na heile. Marc Jacobs ag crocha bulbaí solis ón síláil. Whoop-de-doo. So sin sin iad na scéalta nuachta don náneamh déhíine an séúláid teag mí Dhúnmharfóir 2017. Tásúla go gur bhain si bhleastasú agus go mbeidh muid cansla chéile arís sa a bhád. Ach idir an dálín go imreacht dé oribh go léir. Slán.